Latum netum aphan lasonsi nangpibi pu nangpulang ba. Ha? Ke-ot nangnelo. Tum nangmesen bu tum edi, sai lo lagi. Nangtum lason lo klem nang. Budi lo. Tangtelang, tangtelang. Hala, acha, choroni man ha. Angring, kipi achiklo chini dah dollar lo yo. To, nang dah bang serau. Ajuno lo. Hala, choroni man inti tha. Bang serau, nanti nang hilang kili lo. Tum hana ajuno yo, pati sikar lo deh. Ini kan klem lo, pati sikar lo ni dah. Thang choklem chokche. Kopilo klem chokche? Kopilo klem chokche ke? Pi keheno bang? Ha? Bang Longkam nang lo kechoklem nang. Oh. Ahok lo bo? Dunvek lo ma? Nangli dunvek lo? Ningkan ko-an dun ta? 2023. 2023 pen. Bang ko-an lo dun? Bang. Bang thom. Konat lo ijo ke? 3000. 3000. Konat lo nangponpon ke? Isi Rongklarbong, isi Matipung. Matipung. Na, nang lo. First dak dress ingki lo. Ha? Dak yo Birla dress ingki lo. Amen chinine. Amen chinine. Anke, lapen pi ke? Lapen dere, hala bai choklem kle ni nangkatji Matipung along ke ni nangkatji. Oh, ke along prek ke? Along prek hala ke, ha Arunachal nangpon, Arunachal pen ni tovar chinta lo ni chevangji. Hala Arunachal nangpon ke? Moina Timungpi. Moina Timungpi. Konat asor ko? Dak hi diti puna chethan ni Bokajan, Bokajan ali diti ko sita. Konat lo kedo ke? La natong dun ni non ne. Dolang ma nangtum son lason keklem atum sailang keklem dolang ma? Ni chinine sir ni pinan pensi dolo dak bujoi lo ne lahai pini lon pare Arunachal ni pinan dodet pen Arunachal nan mati dun. Pare lapen ni chevangjui ni mati otovar chinine ma chevangjui lake. Klem hai helang ma mono pinale tum? Klem klem. Ha? Klem klem. Jongsi ako nangne thulong lok pulote? Laba nanglitum adai. Kya? Nanglitum, nangli. Ase pathe tan tha. Nanglitum pima nangkebi lo. Tar la bang thom along choklem dunvek lo. Bai thom mane hala ba inut along ke ni chevangjui Matipung along ke. Banghini along choklem longvek lo. Ijo along ko-an ha? 3000. Batai ko-an along dun long ta? Batai hini. Batai hini bela. Acha la inut hala Dimapur kono ko, mentu aphan ha pon? Dimapur li Arunachal. Kali hala pu inut. Simi. Konat lo nangli kedun ke? Konat lo? Dimapur. Dimapur, ma nangpon? Angring. Angring. Angring pi akur lo? Akur e Singnarpi ni. Thangchopi. Thangchopi. Angring si nangpon lo. Bang ko-an lo kedun ke? Netum kedun arloso bai thom. Arloso bai thom. Alang kan bang. Pinso bang ko-an? Pinso banghini ke vek banghini. Anke laso aphi ke? Laso aphi ke 5 kilo. Ba Arleng side ma? Konat amonit atum lo dak? Amonit ke chinine. Chinine. Dimapur lo nangpon e, ma lo nangpon e? Angring. Angring. Ko-an pen poisa ke? 3000. Ko-an ha? 3000. 5 kilo ke? 5 kilo. Dimapur e konat lo, pi adim lo nangpon ke? Adim amen chinine to hotel lo. Hotel along si nangpon. Ajo ma anerlo? Anerlo. Bang ko-an lo nangtum do? Netum arloso bai thom. Arloso bai thom, pinso bang ko-an? Akam langno. Kopi ha? Akam langno choklem. Akam lang. Akam langno lo. Ko-an poisa nangpi? 3000. 3000 inut inut lo? Ya, koson ne sita mene pan. Nangphan 3000 si nangpi do di. Nangli mono aphi choklem hai lang ma? Choklem pilo. Choklem pilo. Pinso bang ko-an lo? Pinso ne banghini lo ke vek banghini bai thom. Oh. Chini ma amonit aphan? Amonit than thek lo chini sita mi amen ko chini. Anut kaprek aphan ke toidun do son dolang ma? Oh, hala Rongpipi aphan toidun. Rongpipi aphan toidun lo? Nangli si toidun lo he? Toidun mane alang ije si nangthu. Anke amat, amat ko di chini dokok ma toidun. Nangli ningkan ko-an lo choklem? Ni, chini. Nangli lason choklem nangli hem asor ave-ikdet ma? Nangli hem asor dolo ma? Ave. Korjang lang ma? Ko-an lo arta ke na? 20. 20? Ko-an lo charli? 2020 aningkan class 8. Ha? Class ko-an lo charli? Class 8. Class 8. Konat ha kedun ke? Parkua. Ha? Parkua. Parkua. Choklem bom lang ma anta? Choklem bom. Ki pulang dun ke? Karbi Anglong arat aphan pilo nangli kethanji? Mesen laso akam koson lo? Ase pathe chetha? Ase pathe chetha. Chokche det lo, klem kelon pare. Rat aning ma choklem nangne, rat aphan pilo pupo? Choklem nangne. Choklem nangne. Amor si nangli kedun dunlo, lason nangli than-ik tha. Bison Teron. Bison Teron. Konatlo? Dak Diphu Sor. Diphu Sor. Okay. Sarmar ma risomar? Sarmar. Sarmar. Konatlo nang, konatlo nang kachetong? Nangrum si vang. Nangrum konatlo? Nongthang. Poisa ko-an lo nang? Poisa ko-an lo nangpi? 1500. 1500. Komantu achiklo lo? Me achiklo. Dolang ma anta? Batai ko-an lo? Batai isi. Ani mama dolang? Baisong Bey. Lake non Som aphrang lo lake. Som aphrang. Konatlo nangpon ke? Hapu, ITI na. ITI na thu. Methang arum si chepon ma? Ke, chunjeng chethangte. Ke ko-anlo tangka nangpi ma, tangka pen ma, pi pen lo? Nangpipedet. Tangka nangpipe. Batai ko-anlo la lang kedun ke? Batai isi avelang. Batai isi avelang. Sarmar ma risomar lo meni? Ke, sarmar bom. Sarmar. Dolang ma anta nangli kedun? Ase pathitha. Bidor Killing ke. Ni. Konatlo nangpon ke? Ajirpo Rumha. Sunday market. Sunday market. Nangliphan ko-anlo poisa nangpi ke? Langro. 25. 25 mane ko-anlo thousand? 25,000. 500. Bidor Killing nang chini pame ma? Laso achiklo lang. Sarmar ma risomar meni? Sarmar. Dolang ma anta nang? Songja Tokbi. Komat ha? Songja Tokbi. Songja Tokbi. Lake December along lo lake. December along. Konatlo nangpon ke? Lake ITI along. Poisa ko-anlo nangpi? Pilo poisa nangpipe ke pilo nang komat keklem ke? Hor pini nangpajun? Nangpajunje. Neli dok. Neli dok, neli dok. Ase pathitha. Nang hu chedi pharin. Ke. Dolang ma? Ruby Singh lake. Sherlyn along masi kechini lake. Anke la inghan 3000 poisa nangpi, room bhara pino de pu Singh. 3000 ngen nang si nangripi le, komatlo nangripi ke? Komatlo nangripi ke? La Bidor ma. Bidor. Ruby Singh lake. La inghan kechini. Laso lobang Sherlyn lo. Sherlyn si nangpachini lo. Ruby Singh ke konat asor iklo? Diphu si do anta arong men chethanthe. Konatlo nangpon ke? Nangrum si kevang Ruby Singh Phangcho. Ruby Singh Phangcho. Nangli room si kevang lo? Ko, tangka ko-anlo nangpi nangliphan? 3000. 3000. Batai ko-anlo vang nangli long? Batai isi. Batai isi. Ajo ma nerlo? Ajo. Ajo. Sangkong he? Sangse. Vang ma damji. Okay. Dolang ma anta? Ke la Imran. Imran ke pilo ke? Imran bangso Miya. Miya. Manai, Manai si number kipi. Manai komatlo? Manai ke serdap lagi. Ako re pilo Manai ako ke? Tada sonja lo ma kechoklem ke lata? Ha? Tada sonja lo ma choklem ke? Keheno akam lok si klem lo ma kene Manai ta? Ahem chini ma Manai konatlo, ahem konatlo do? La Manai ke Chokihola. Chokihola. Komat arong ma chini ma? Chokihola ko Rongbong. Manai si Imran aphan nangtoi lo ma? Lasi number kipi. Number kipi lo Imran aphan. Imran abang nangliphan nang call lo. Nang call lo. Anke nangli ke ante hadak tong idu lo ma, hem tong idu lo ma, nangli hem si vang, nangli room si vang? Room si vang. Pi aphan iklo kevang ke? Poisa. Te ha? Poisa akam. Poisa akam lo? Pi aphan lo poisa ke? Kachejor dun ha? Ha? Gas pen bidar ma. Oh. Nangli long sangkok lo hem ke? Sangse. Oh, anke? Akeheno akam klem, klemkle? Ha? Keheno akam cheklemkle? Anke la Soron Singh. Soron Singh Ejang. Lake. Pini alang quarter si nangpon. Ah, quarter nangpon, pi aphan lo nangpon ke? Son aphan lo nangpon. Kopi aphan lo? Son pini han poisa pen jak. Ne pilo poisa pen kopi aphan lo? 1500 poisa. 1500. Kopi aphan lo 1500 poisa na pen nangpon ke? Chini ma nangtum? Chini. Bang sing pachini, Serlin si nangpachini. Kopi aphan lo 1500 apoisa pen nangliphan nangpon ke? Hadak lo kam keheno kam. Kam keheno keklem aphan. Batai ko lo nangliphan nangpon? Batai isi. Batai isi. Laso Soron Sing Rongpi ke konat lo nangpon ke? Quarter ke konat lo? Kopi quarter lo? Ini ajo arni sampai lo ma. Kopu asai lo na? Kopu asai lo? Kopu na lo? Dolang. Dolang mata? Ha? Dolang mata? La Wilson ke. Wilson ani dok sina chikong. Komat ha? Nelson Teron. Nelson Teron. Nelson Teron. Konat sorik lo? Dak. Dak ke. Diphu malom. Diphu mat. Diphu. Hai Lombon nangchethan thi. Nangli hem, ali, hem nangchepon-iklo ma nangliphan? Hem nangponpelang. Ante mama dalai? Oh, Tisso put ni pene tadur. Oh, Angkit Tisso la ta lo, lake Manja. Amen ko sini. Kopu ha? Angkit Tisso. Konat-iklo hem ke? Hem tangthan thi laso arni si. Konat lo nangpon? Oh, hapu, Manja na. Manja kopu nathu? Manja, gym chini la he. Longnit le le chot na lapu ar, ar. Longnit le le chot. Ar-e nathu. Amethang hem si nangpon ma, ma hem si pon? Kopi along lo? Hem along ma, na, lo ajo ma? Habit ajo ma, bagan ajo ma, kopi? Pasang ke, hor jun lason, hor jun lo aja lo ke, ma hem lo ni ajo ma. Ma hem, bang hem si hor kejun dam lo? Pasang ke, lason he, ini lo pulang lo di lain hor jun. Chok ke, ani pasang lo di ma hem lo na. Konat langroi lo lang, hor kejun ke? Chinine la, Manja pen dam chot he. Mentu si nangpon, anerlo si nangpon ma, ajo si nangpon? Arni angsam. Arni angsam si nangpon. Nangliphan nanghangpon lo? Kosonsi chinilo? Chinine ni Hansepi si nang bornai pi. Komat Hansepi? Amen. Kita chinine. Amen chini ma Hansepi ke? Chinine. Hansepi pon chot nangtang. Nangli dun-iklo? Poisa nangliphan nangpi ma? Ko-an lo? 3000. 3000. Batai ko-an lo duntang? Batai isi lo. Batai isi lo. Ajo sang dunkok lo he? Sangse. Ante? Kopi aphan lo ne nangliphan nangpon ke, ante ha bang hem lo ke? Lason lo, keheno kam. Keheno kam lo. Iphong lo nangpon. Aling kangsam. Te laso 3000 nangpi kopi la keheno kam nangklem lo nangphan. Oh. Okay, kaprek dolang ma? Avelo. Imran Hussain pu tangte, keheno tong keklem ma, kopisi nangklem lo nangliphan poisa nangpi? Klem lo. Keheno si klem lo. Ko-an lo poisa nangpi ke ante? 1800. Batai ko-an lo kevang ke? Batai isi. Kopi along lo keklem ke? Punat showroom along punat. Showroom along si keklem. Kosonsi chinidetlo? Phirdap Singbar. Phirdap ma lo? La Manai. Manai, kopi do akur ke? Manai pulo ne Phirdap pulo ne chini ya. Amen kita do. Nangli ko-an lo kacharli ke? Class 9. Konat school lo dun ke? Non nangli arta ko-an lo? 22. Te nangli kacharli area lo ma area la? Area lo. Te laso danda si cholo ma non ke? Ningkan ko-an lo na, laso nangkam keklem, sailang nang keklem? Ningkan sita avelang. Ningkan sita avelang. Mane nangkejapon abang do ma nangliphan? Ave. Ave. Nangli methang ning hangsi. Mo pen Serlin pu komat-iklo? Serlin latum non kevang lo. Serlin he komat-iklo? Serlin Tokbipi. Serlin Tokbipi. Kopi-iklo lake? Ha? Kopilo keklem-ik lake? Lata usan lo. Kam langno lo. Nangtum jirpi lo he? Oh, nelitum latum. Oh. Bang ko-an lo sop pen amen than latha? Oh, neli chini la Manai. Akur? Manai Kukti, Serlin Tokbipi la anchot. Ahem kopu pulo? Serlin ke Donghap. Donghap, Manai ke? Manai ke Sipilo. To, non pon putha nangli kedun tang apinso, nangli kedun tang mama la amen putha. Pasi pate tang putha ta. Bison Teron, Waisong Bey, Angki Tisso, Wilson Teron, Bidor Kili, Songjak Tokbi, Bising Thangko, Soron Sing Rongpi. Okay. Latum along kopi aphansi nangkedun lo, kopi ajoine lo? Kam langno choklem non pha. Oh. Lason aphansi vangpo latum ke. Kam langno aphansi vangpo latum. Tangka nangpi aphansi vang di. Nangliphan tong nanghang pon tong nangli dun ma mate nanglisi kehang lo? Alangtum si nangkehang. Alangtum si nanghang ponlo. Tangka nangpipo pu ya lo ma? Dolang ma non nanglitum lason keklem asai lam keklem atum dolang ma? Diphu along. Neke chinine, ne chinine latum bari phan da. Nangli men ke? Men Arlene. Arlene, ke akur ke? Ha? Ingtipi. Rong ke? Parokwa. La pamo pen nangli la amen ke kaulai an, amen kepaklang an ke latum ke nangchoklem tang atum saidelo ma? Sailangno nangchoklem tang atum saidelo. La amen ke-en an ke. Ahok lo kedi. Nangklem veklo bo. Sailangno nangchoklem veklo bo.